Manera ku boso sa, mi ta kompositora di género vallenato. M'a lucha hopi aña pa asina mi kada komposishon di mi por bai den diferente festival. I na Colombia tin un festival tur aña ku ta e festival di mas grandi di vallenato, ku ta yama La Leyenda Vallenata. Tur aña mi ta inskribí kantikanan pa wak si mi kantikanan ta pasa. I nan tin un dicho ta bisa: "La tercera es la vencida." Awe m'a haya un sorpresa ku nan a yama mi, m'a keda, m'a haya doló di kabes, m'a yora, m'a pataleá. Pero Aruba, mi ke duna boso notisia ku Aruba ta number 2 ku a sali di 258 partisipante kantikanan inédita i Glenda Zavala su kanshon a bira un di nan ku ta bai kompetí den kompetensia di La Leyenda Vallenata. Algo úniko, promé biaha na Aruba, ku Aruba ta partisipá i ku ta bai partisipá ku un kantika inédita, mi ta sinti mi asina emoshoná ku mi ta bisa: "Wow, tantu sakrifisio, pero un dia Dios ta rekompensá bo." I awe el a rekompensá mi komo kompositora, un di mi letranan di mi kanshonnan ta bai partisipá den 68 partisipante awor akinan i Dios permití ku Aruba por bin ku e bin ku e logro, un logro grandi. Ta un kantika inédita den La Leyenda Vallenata. Ta un homenahe aki na Omar Geles. Ken konosé Omar Geles, un kompositor asina grandi, renombrá rònt mundu, doño di diferente kantikanan, Los Caminos de la Vida, i e aña akinan nan a homenahe'é pa dun'é su mérito i den 58 Festival di La Leyenda Vallenata, Aruba ta partisipá ku un kantika inédita.